Һөйүнсө, Өфө ҡалаһында яңы Лель профессиональ тауыш яҙҙыртыу студия асылды. Лель студияһы Фарит Ҡамаев исемендәге 2-нсе балалар сәнғәт мәктәбендә урынлашҡан. Уҡыусылар аңлап та әйтмәйҙәр әле хәҙер, уларҙың ниндәй шәп мөмкинселектәре бар икәнен. Тауыш яҙҙыртыу студияһында аппаратура тулыһынса яңы, шулай уҡ ҡолаҡсандар һәм студия микрофоны алынған. Лель студияһының асыу тантанаһы Журавушка ансамбле йырлауынан башланды. Концерт программаһы бай булды. Тамаша залы яңы студия өсөн генә һөйөнмәне, ә мәктәптәрендәге талантлы уҡыусылар өсөн дә шатланды. Бындай кимәлдәге тауыш яҙҙырыу студия мәктәп өсөн ҙур ғорурлыҡ тиҙәр. Улар үҙҙәрен ысын йырсылар итеп тоя ала хәҙер. Фарит Ҡамаев исемендәге 2-нсе балалар сәнғәт мәктәбенән яңы йырҙар көтәбеҙ. Лель студияның асылыуы бик күңелле үтте. Дуҫтар, һеҙ ҙә бында килеп үҙегеҙҙе йырсы йәки диктор ролендә һынап ҡарағыҙ. Гөлназ Нуғаманова, Булат Закирьянов, Тау-Тау хәбәр өсөн.